Studio Minuit présente Une semaine, des mots, l'intégrale d'un jour un mot. Procrastiner. Procrastiner est un verbe du premier groupe qui vient du latin procrastinare. Procrastiner veut dire reporter ou remettre à plus tard quelque chose par manque de motivation ou par paresse. Par exemple, il faut que j'arrête de procrastiner. Je dois finir cette présentation pour vendredi. Son travail n'est pas terminé. Il procrastine. Il passe son temps sur les réseaux sociaux. Il existe plusieurs synonymes du verbe procrastiner. En voici quelques-uns. Tergiverser, reporter, mettre en suspens ou encore différer. Pour dire le contraire de procrastiner, utilisez les verbes se hâter, se dépêcher, anticiper ou prévoir. Dans la culture pop, Procrastiner est une chanson de Christophe Willem, parue sur l'album Paraît-il, sorti en 2014. Comment dire le mot procrastiner à l'étranger? Voici la traduction du mot en 4 langues. En anglais, to procrastinate. En allemand, zaudern. En espagnol, postergar. En italien, procrastinare. Et enfin, chez nos ados, pour dire procrastiner, on peut utiliser le mot keblo. Exemple, je suis keblo avec cette dissertation. Et voilà, c'est la fin de Un mot un jour. Nous n'avons pas procrastiné sur cette définition. À demain pour un nouveau mot. Holistique. Holistique est un adjectif qualificatif du XXe siècle d'origine anglaise. Holistique veut dire qui relève de la théorie de l'holisme, c'est-à-dire de la théorie qui consiste à considérer l'ensemble des événements comme faisant partie d'un tout. Une approche holistique consiste donc à appréhender les événements individuels ou particuliers comme faisant partie d'un tout. Par exemple, pour la conception de ce nouveau service informatique, nous avons mené une étude holistique des besoins et contraintes. Ou alors, ce docteur pratique une médecine holistique, il prend en compte l'ensemble des problèmes du patient, sa santé ainsi que son état psychologique. Il existe plusieurs synonymes d'holistique. En voici quelques-uns. Absolu, complet, exhaustif, entier ou encore total. Pour dire le contraire d'holistique, on peut utiliser incomplet, partiel, fragmenté et enfin superficiel. Dans la culture pop, Néné Cherry, en 1996, chante sur la chanson Fit It les paroles suivantes. Your simplistic measures, vos mesures simplistes. Your holistic treasures, vos trésors holistiques. Comment dire le mot holistique à l'étranger? Voici la traduction du mot en 4 langues. En anglais, holistic. En allemand, holistisch. En espagnol, holistico. En italien, holistica. Et enfin, chez nos ados, pour dire holistique, enfin, j'ai pas trouvé d'équivalent, mais si vous avez des idées, proposez-les en commentaire sur notre application de podcast favorite. Et voilà, c'est la fin de Un mot un jour. Je pense que nous avons fait une approche holistique du sujet. À demain pour un nouveau mot. Dithyrambique. Dithyrambique est un adjectif qualificatif qui vient du latin dithyrambicus. Cet adjectif est utilisé aujourd'hui pour parler d'une personne ou d'un propos très élogieux. Il peut y avoir parfois une pointe d'ironie dans ce mot. Par exemple, ton manager était dithyrambique sur ta présentation de ce matin. Ton ex est vraiment dithyrambique sur ta nouvelle amie. Il existe plusieurs synonymes du mot dithyrambique. En voici quelques-uns. Flatteur, louangeur, laudatif ou encore élogieux.
Pour dire le contraire de dithyrambique, on peut utiliser calomnieux, caustique, critique, désapprobateur, injurieux et enfin moqueur. Dans la culture pop, on retrouve le mot dithyrambique dans la chanson Bobo de l'artiste Sohan sur l'album Sans Interdit sorti en 2013. Connaissez-vous une fripe? Le marais, c'était pas tant pour se déguiser en pauvre, mais à des prix dithyrambiques. Mais le sens ici n'est pas conforme à la définition. Comment dire dithyrambique à l'étranger? Voici la traduction du mot en 4 langues. En anglais, dithyrambic. En allemand, dithyrambition. En espagnol, dithyrambico. En italien, dithyrambico. Et enfin, chez nos ados, pour dire dithyrambique, on pourrait utiliser mortel. Exemple, on l'a trouvé trop mortel ton exposé. Et voilà, c'est la fin de Un mot un jour. J'espère que vous serez dithyrambique sur ce podcast. À demain pour un nouveau mot. Formidable. Formidable est un adjectif qualificatif qui a 2 sens principaux. Le premier sens que vous connaissez sûrement a pour synonyme fantastique ou encore extraordinaire. Par exemple, dans la phrase « Tu as couru un marathon, c'est formidable » ou encore « L'équipe de France de football était vraiment formidable en 2018 ». Il existe plusieurs contraires au mot formidable. Anodin, faible, insignifiant, lamentable, médiocre, mauvais ou encore quelconque. Le deuxième sens, assez peu utilisé aujourd'hui, a pour racine latine formidabilis. Formidable veut dans ce cas dire qui inspire une grande crainte. Comme par exemple le Minotaure, ce monstre formidable. Dans la culture pop, on retrouve formidable dans la fameuse chanson de Stromae. En écoutant bien les paroles, on peut se demander s'il n'utilise pas les 2 sens de l'adjectif dans sa chanson. Comment dire formidable à l'étranger? Voilà la traduction du mot en 4 langues. En anglais, wonderful. En allemand, wunderbar. En espagnol, maravilloso. En italien, meraviglioso. Et enfin, chez nos ados, pour dire formidable, on pourrait utiliser le mot d'art, qui vient du verlan hard. Exemple, ce film est trop d'art. Et voilà, c'est la fin de Un mot un jour. Je trouve ce podcast vraiment formidable. À demain pour un nouveau Un mot un jour. Misanthrope. Attention, il ne faut pas oublier le H après le T. Misanthrope est un nom commun ou un adjectif qualificatif provenant du grec ancien misanthropos. Miséo, qui veut dire haïr, et anthropos, qui veut dire homme. On dit un misanthrope ou une personne misanthrope. On peut définir misanthrope ainsi. Une personne qui ressent de la haine ou de la colère envers le genre humain. Ou, dans un sens plus récent, une personne fuyant les relations sociales. Par exemple, il est sans empathie, il est froid. Je crois qu'avec le temps, il est devenu un misanthrope. Je ne l'ai pas vu depuis sa séparation. Elle est vraiment devenue misanthrope. Il existe plusieurs synonymes de misanthrope. En voici quelques-uns. Bourru, ermite, farouche, insociable, ours ou encore sauvage. Pour dire le contraire de misanthrope, on peut utiliser les mots philanthrope, sociable, urbain et enfin humain. Dans la culture, le Misanthrope est une célèbre comédie de Molière jouée pour la première fois en 1666 à Paris. Comment dire le mot misanthrope à l'étranger? Voici la traduction du mot en 4 langues. En anglais,
misanthrope. En allemand, misanthrope. En espagnol, misanthropo. En italien, misanthropoe. Et enfin, chez nos ados, pour dire misanthrope, on peut utiliser le mot cassos pour cas social. Exemple, ce mec, c'est un vrai cassos. Et voilà, c'est la fin de Un mot un jour. On se retrouve demain, car je suis loin d'être misanthrope. À demain pour un nouveau mot. Rendez-vous lundi pour un nouveau Un jour un mot.